مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقدت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أرفع دانهٔ سبل ختم الرسل، مولای کل، جس نے غبار رہ کو بخشا فرود وادی سینا، Nikaj koumasi me bohi awal, bohi akhir, bohi Yasin, bohi Taha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi pou akonplir salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou namaz Jum'a avek jamaat dan so bargah. E par wasila Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul, aksepte tou nou bann dwa. Amin, summa amin, ya Rabbul Alamin. Kouma tou mousalman, nou okouran ki nou dan lemwa de Muharramul Muharram, e sa mwa moubarak la, ki li ena relasion, li ena enn koneksion avek plizier bann Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, so Nabi. Enn parmi ladan, ki nou trouv Sayyidina Mousa alayhi salam, ki ti gagn viktwar lor Firaoun. E Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa dan Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid. Ena plizier bann anbiya ki ena relasion, ena koneksion avek sa mwa Muharramul Muharram. Me inshallah, azordi, nou pou explik enn tipe apropo Mousa alayhi salam e Firaoun. Letan nou ouver Qur'an, ena 114 soura, 28em soura dan Qur'an, se soura Al-Qasas. Alor, an term letan nou ouver Qur'an, li dan 28em pozision, me si nou pou get li an term revelasion, ki li 49em soura ki finn desann lor Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa montre nou ki sa soura la, li finn nazil, li finn desann avan ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer hijrat. Alor, letan nou lir sa soura la, nou pou trouv sa soura la ki finn desann dan Makkatul Mukarrama, e Allah subhanahu wa ta'ala finn koumans sa soura la mem par bann harf muqatti'at, Ta Sin Mim. Sa premie verse. Deziem verse, Allah subhanahu wa ta'ala li pe explik nou apropo Mousa alayhi salam e Firaoun. Allah subhanahu wa ta'ala li dir nou ki nou resit sa listwar ki vre la pou Mousa alayhi salam e Firaoun, li qawmin yu'minun, parski ena leson pou bann mousalman, ena leson pou bann ehle iman ladan. Vedir bann mousalman, bann ehle iman, ena bann leson ki a retenir dan sa soura la. Alor, 28em soura dan Qur'an, nou rod enn lokazion, nou lir omwin 28 verse, 28 ayat dan sa soura la. E sak ayat, sak verse pe montre mousalman, pe donn mousalman enn leson. E avan mem Allah subhanahu wa ta'ala inn fini dir nou, li qawmin yu'minun, pou bann qawm ki ena iman, pou bann mousalman, pou bann selwi ki ena iman, alor sa li enn leson pou nou, ena bann leson a retenir ladan. Alor Allah subhanahu wa ta'ala pe explik nou ki Firaoun, ki kantite ki li ti orgeye lor later, Firaoun, ki kalite zoulm ki li fer lor later, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe explik nou, ki li pe dir nou, ki ti ariv enn parmi bann dimoun de Firaoun, finn dir, "O Firaoun, ena enn garson ki pou ne dan to lepok, alor sa li pou vinn enn danze pou twa." Sa garson la, li pou vinn enn danze pou twa. Ki, o Firaoun, pran prekosion, parski sa garson la, li pou vinn enn danze pou twa. Alor Firaoun, mem ki li ti orgeye lor later, mem plizier bann kiksoz ki pa bon li ti pe fer, alor li'nn donn lord. Ki lord li'nn finn done? Li dir tou bann garson ki pran nesans, alor fer li katal, touy li. Exsepte bann tifi, e bann tifi, sa li pa reprezant enn danze pou Firaoun, alor bann tifi ki'nn pran nesans, les li koumsa mem, me tou bann garson ki'nn pran nesans, alor fer li katal, touy li. Alor tou bann garson ki pe pran nesans, alor Firaoun so bann dimoun ki pe fer, li pe koup li, li pe touy sa garson la. Alor dan sa mem lepok ki Sayyidina Mousa alayhis salam pran nesans. E letan Sayyidina Mousa alayhis salam li pran nesans, alor tou mama, tou papa, li gagn per pou so zanfan, li kontan so zanfan, li ena lamour pou so zanfan. Alor Mousa alayhis salam, ki li fer, so mama, li koumans gagn traka pou Mousa alayhis salam, parski Mousa alayhis salam, li enn garson, e parmi bann anbiya, bann rasoul, bann nabi, ena zis bann zom, pena bann madam, pena bann tifi. Pran ziska Adam alayhis salam, pou vinn ziska Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena selman bann zom, pena bann tifi. E Sayyidina Mousa alayhis salam, li garson, e so mama pe gagn per pou Mousa alayhis salam. Li pe efreye pou Mousa alayhis salam. Alor Mousa alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway wahi, li dir, "O Mousa alayhis salam, so mama, pwiske to'nn finn donn nesans enn garson, Sayyidina Mousa alayhis salam, alor ki to fer? Fa alqihi fil yam." Ki pran sa zanfan la, met li dan enn panie e larg li dan larivier. Alor, Mousa alayhis salam, so mama, li ti enn kalite personalite ki ena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, tou lord ki zot gagne, alor toutswit zot obeir li, toutswit zot met li an pratik, toutswit zot fer amal ladan. Alor, letan Allah subhanahu wa ta'ala li pe donn li sa lord la, ki, o mama de Mousa alayhis salam, pran Mousa alayhis salam, met li dan enn panie e larg li dan larivier. E Allah subhanahu wa ta'ala ki dir li, li dir, "O mama de Mousa alayhis salam, wa la takhafi wa la tahzani." Ki, o Mousa alayhis salam, pa bizin to gagn traka, pa bizin to efreye. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena kapasite lor tou kiksoz. Alor, Mousa alayhis salam, so mama, ki li fer? Li ekout lord Allah subhanahu wa ta'ala, li pran Mousa alayhis salam, li met li dan enn yam, vedir dan enn panie, li larg li dan larivier. Mousa alayhis salam pe ale. Letan nou pou lir sa soura la antie, sak verse ki li ena enn leson pou mouselman ladan. Par exanp, sa verse la, nou gagn enn lide, selwi ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala fer bann kiksoz vinn fasil pou li. Alor, letan mama de Mousa alayhis salam, li pran sa zanfan la, li met li dan sa panie la, li larg li dan larivier, ariv enn moman, sitan li ena latasman avek sa zanfan la, alor li pe rod al dir Firaoun ki, "O Firaoun, mo'nn finn donn nesans enn garson, e mo'nn finn met li dan enn panie, mo'nn finn larg li dan larivier." Me Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O mama de Mousa alayhis salam," Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "ki mo'nn finn fer to leker vinn enn kalite, ki mo'nn finn met sabr ladan, mo'nn finn met lapasians ladan." Alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn konsolid so leker, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mama de Mousa alayhis salam pasians. Alor, Mousa alayhi salam, so mama, li dir Mousa alayhi salam, so ser, be swiv larivier, get enn ti kou kot sa payin la pe ale, kot sa zanfan la pe ale koumsa. Alor, so ser Mousa alayhi salam, so ser ki li fer, li swiv larivier. Li finn trouv ki ena Firaoun, so madam, e so bann personn, so bann madam ki ti pe res avek Firaoun, zot kot larivier e zot trouv enn payin pe vini. Alor, letan zot finn trouv sa payin ki pe vini la, Firaoun, so madam, li ti enn madam ki ena iman, li ti enn madam ki ti ena taqwa dan so leker, li ti enn madam ki ena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, iman lor so Rasoul Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Firaoun so madam ki finn fer, li trouv sa ti bebe la, li finn pran payin, li finn pran Mousa alayhi salam. E li finn koz avek Firaoun, li dir, "O Firaoun, mo finn ramas enn zanfan ki ti dan enn payin, pe flote lor larivier, pe vini. Alor, mo pran sa zanfan la, nou grandi li dan nou lakaz. E si nou grandi li dan nou lakaz, alor li pa pou vinn enn problem pou twa. Si nou grandi li dan nou lakaz, li pa pou vinn enn problem pou twa." Alor Firaoun ki dir, li dir, "O mo madam, si to pe dir mwa ki li pa pou vinn enn problem pou mwa, alor nou gard li dan nou lakaz, nou grandi li dan nou lakaz." E Mousa alayhi salam, li ankor bebe, li pa le bwar dile avek okenn madam. Ena bann madam pe rod alert li dile, me selman Mousa alayhi salam, li pa le bwar dile avek ninport ki. Alor, so ser, Mousa alayhi salam, so ser, li pe swiv larivier, li trouv Firaoun, so madam, inn pran payin, inn pran Mousa alayhi salam, inn rant dan pale Firaoun. Alor, ki arive? Ki letan Mousa alayhi salam pa pe rod bwar dile avek ninport kisannla, alor ser de Mousa alayhi salam dir, "O madam Firaoun, mo konn enn madam, mo konn enn madam ki li pou kapav alert sa bebe la dile." Alor madam Firaoun dir li, "Be amenn li, li alert sa zanfan la dile." Me letan nou lir verse Koran, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O mama de Mousa alayhi salam, pa trakase, pa efreye, mo pou retourn zanfan la ver twa." E kouma li pou retourn sa zanfan la ver li? Se Mousa alayhi salam, so ser, li dir, "O madam de Firaoun, mo konn enn madam ki li kapav alert sa zanfan la dile. Li alert li dile e finalman to donn li enn ti larzan oubien to donn li ninport ki kiksoz." Alor, Firaoun so madam finn aksepte prepozision ki seki Mousa alayhi salam so ser finn dir li. Alor, ki li fer? Ki Mousa alayhi salam, so mama, so mama ki'nn donn li nesans, li vinn dan pale de Firaoun, li alert Mousa alayhi salam dile. E Mousa alayhi salam, li pa'nn bwar dile avek ninport ki, se enn wada, se enn promes ki Allah subhanahu wa ta'ala ti fer li, ti dir li, "Pa gagn traka, pa efreye, mo pou retourn to zanfan ver twa." Alor, sa prepozision ki Allah subhanahu wa ta'ala, sa wada ki Allah subhanahu wa ta'ala ti fer, alor inn akonpli. Alor Mousa alayhi salam grandi dan pale de Firaoun. Grandi, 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 finn ariv enn moman ki dan soura Al-Qasas, li pe explik nou tou sa bann verse la, detay par detay. Inn ariv enn plas, li'nn trouv de personn pe lager. Mousa alayhi salam inn trouv de personn pe lager ant zot. E enn personn ladan, parmi ladan, li partizan de Mousa alayhi salam, e deziem la, se opoze Sayyidina Mousa alayhi salam. Vedir de kote Firaoun, zot pe lager zot. Alor Mousa alayhi salam ki'nn fer, li met defann. Letan li pe met defann, li trouve ki sa, li pa pe gagn akorite, zot pa pe res trankil. Alor Mousa alayhi salam ki li'nn fer, Mousa alayhis salam, li donn enn kout pwin. Letan Mousa alayhis salam, li donn enn kout pwin, sa opoze, sa personn ki opoze avek Mousa alayhis salam, inn arive, inn gagn so lamor. Linn tonbe, linn mor. Alor, letan nouvel pe sirkile ki Mousa alayhis salam, ki linn fer, linn touy enn personn, linn tie enn personn, alor sa inn koumans vane partou. Mousa alayhis salam retourn so lakaz, so landime, li trouv samem personn ki ti so partizan avek li, linn gagn lager avek enn lezot personn. Alor Mousa alayhis salam inn ariv laba, li dir li, "O personn, o intel, ki yer akoz twa inn arive par erer mo'nn finn komet enn krim, alor azordi avek twamem to pe relager avek enn lezot personn." Alor Mousa alayhis salam ki linn fer, linn pran li, linn met li dan enn kwin. Letan linn met li dan enn kwin, ki'nn arive, sa personn la inn finn koumans kriye ki, "O Mousa alayhis salam, yer to'nn finn touy enn personn, azordi to pe rod touy mwa?" Li dir, "O Mousa alayhis salam, yer to ti tie enn personn, azordi to pe rod tie mwa?" E Mousa alayhis salam, dan sa verse la, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou enn leson. Laplipar ditan, nou bann dimoun, nou gagn problem avek zot. Ki li dan nou sosiete, avek noumem, avek noumem, nou lager ant noumem. Letan nou etidie sa verse la, kouma mo'nn finn dir ki sak verse dan sa soura la ena enn leson pou mousalman. Sa personn ki ti dan sa partizan de Mousa alayhis salam, dan li pe separe, lot la la pe vanze, li'nn bat enn kout pwin, lot la la finn mor. Alor Mousa alayhis salam dir, "Akoz twa, enn dimoun dan mo partizan, mo'nn finn fer arive komet enn krim." So landime, to, sa personn de partizan de Mousa alayhis salam, li pe lager avek enn lezot personn. Mousa alayhis salam finn met enn defann, e Mousa alayhis salam, sa dimoun ki ti dan so partizan la, li met li alekar, vedir li met li dan enn kwin. E sa dimoun ki dan so partizan la, ki li dir ki, "O Mousa alayhis salam, yer to ti tie enn dimoun, azordi to pe rod tie mwa. Yer to ti touy enn dimoun, azordi to pe rod touy mwa." Alor Mousa alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou enn leson pou mousalman ladan. E dayer, letan deziem verse mem, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Liqawmin yu'minun", ki sa li enn vre listwar, li enn vre leson pou bann selwi ki ena iman, vedir pou bann mousalman. Ki bien souvan arive avek nou bann dimoun mem ki nou gagn problem, ki li dan sosiete, ki li ninport ki kote, avek nou bann dimoun mem ki nou gagn problem, ki bann problem leve avek nou bann dimoun mem. Parey kouma enn leson nou finn gagne de Sayyidina Mousa alayhis salam. Alor Mousa alayhis salam, letan sa personn la inn koumans kriye, Mousa alayhis salam kit landrwa. Letan Mousa alayhis salam li kit landrwa aster, li ariv enn plas, li zwenn enn personn. Sa personn la dir, "O Mousa alayhis salam, bann dimoun pe fer konplo kont twa. Si Firaoun oubien sa bann personn, bann dirizan la, si kone to'nn finn tie enn personn, alor bann la pou pran sanksion kont twa." Mousa alayhis salam, ki li fer? Li kit so landrwa, li al dan enn lezot landrwa, li ariv enn plas ki apel Madian. Enn plas ki apel Madian dan enn dezer. Letan Mousa alayhis salam ariv laba, li ariv anba enn pie, ena enn basin delo, ki ena bann misie pe plin delo, ena de tifi dan enn kwin. Mousa alayhis salam pe trouv bann misie pe plin delo, ena de tifi dan enn kwin, zot pe atann zot tour pou plin delo. Mousa alayhis salam, li al ver sa de tifi la. Li dir, "O de tifi, ki arive zot, zot pa plin delo?" Li dir, "Non, nou, nou pa pou kapav plin delo. Nou bizin atann sa bann misie la fini ranpli zot boutey oubien zot tank, lerla ki nou, nou pou kapav plin delo. Mousa alayhis salam, ki li fer? Mousa alayhis salam pran sa de tifi la, zot bann resipian ki pou plin delo, li plin delo, li donn sa tifi la e li dir sa bann tifi la, ranz zot lakaz. Ki leson nou gagne la? Ki parfwa arive, si nou kapav ed enn tifi mousilmann pou li rant lakaz boner, li dan nou responsabilite pou fer sa. Si nou, nou enn garson, nou trouv enn tifi pe atann, e nou osi nou dan sa lalign la, sed li nou plas, parski sa tifi la, li prefer res dan parda li, res dan kasiet li. Ale, Mousa alayhis salam inn fer sa. Me an retour, Mousa alayhis salam pa'nn expect pou gagn kiksoz. Li pa'nn expect sa, li. Letan sa de tifi la inn rant so lakaz, Mousa alayhis salam, avan sa, li demann zot, sa de tifi la, be dan zot lakaz, pena okenn misie ki kapav vini pou plin delo? Li dir, o Mousa alayhis salam, dan nou lakaz, pena okenn misie, exsepte ena enn vie, nou papa, li vie, e li, li pa pou kapav vini pou plin delo. Alor Mousa alayhis salam plin delo, li donn sa de tifi la, li fer sa de tifi la rant lakaz boner. Alor Mousa alayhis salam, aster, li'nn asiz anba enn pie, li pe reflesi ki li pou fer aster. Anmemtan, enn tifi parmi sa de tifi la, li vinn kot Mousa alayhis salam. Li dir, o Mousa alayhis salam, ki mo papa inn invit twa pou remersi twa. Mo papa inn invit twa pou remersi twa. Alor Mousa alayhis salam, ki li fer? Li swiv sa tifi la. E Koran pe dir nou ki kalite swiv li pe swiv. Li pa'nn fer tifi la vinn devan e li, li res alaryer. Non. Mousa alayhis salam res devan, e sa tifi la alaryer, e sa tifi la ki pe gid Mousa alayhis salam, to vir adrwat oubien to vir agos. Sa enn leson ki mousilmann pe gagne, letan enn tifi pe marse, fer tifi la mars alaryer ou, ou mars devan. Kifer? Parski pou protez ou lizie, pou fer hifazat ou nazar, vedir ou fer tifi la mars alaryer, sof bann ka, si ou kone, si ou fer sa tifi la mars alaryer, bann dimoun kapav atak sa tifi la, dan sa ka la, ou met li devan. Me laplipar ditan ki ou fer, ou mars devan sa tifi la. Alor sa tifi la ki li'nn vini, Koran pe dir nou li'nn vini avek sharm wa haya. Li'nn vini avek sharm wa haya, vedir li'nn res dan parda e li konn, li respekte so bann lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn done, li respekte sa. Li res an parda, li res an kasiet. Alor, letan li rant kot sa tifi la, li ena enn vie papa, e sa vie papa la, ou kone kisannla, se Sayyidina Shuaib alayhis salam. Sayyidina Shuaib alayhis salam, li ti vie. E sa tifi la pe konsey Shuaib alayhis salam, li nabi, li rasoul li. Shuaib alayhis salam, li nabi, li anbiya, li nabi, li rasoul li. Ki arive, ki sa tifi la, li pe konsey sa papa la. Li dir, o mo papa, ki mo pe konsey twa, ki to kapav gard sa personn la pou travay avek nou. Parski sa personn la li for e sa personn la li onet. Sa personn la li for e sa personn la li onet. Sa tifi la pe konsey Shuaib alayhis salam la. Alor, letan sa tifi la pe konsey Shuaib alayhis salam, letan mo pe explik ou, mo pe explik Koran, mo pe explik hadis mubaraka. Dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn muhaddis. Sa muhaddis la li, li pe donn dars pou hadis mubaraka. Hadis, li pe donn dars de hadis mubaraka. Enn skorpion inn mont dan so linz. inn rant dan so linz, inn pik li plizier fwa. Me li pa'nn finn bouze, ni li'nn finn lev so lipie pli ot ki sa hadis mubaraka la, parski li respekte parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me azordi, get nou. Pe explik Koran, tou dimoun sot regar laba. E sa personn jahil ki kot laport la, si li pa pe reflesi, ki li pe fer li? Personn ki pena lintelizans ki pou fer adrwat, agos, e sa se travay de Shaitan sa. Se travay bann diab sa. Ki letan pe explik Koran, li pou fer bann kiksoz ki pou egar ou lespri. Se travay Shaitan sa. Alor Shuaib alayhis salam, so tifi li, ki li fer, li pe konsey Shuaib alayhis salam li. Ki li dir, li dir, "O papa, to kapav pran sa garson la pou travay avek nou parski li enn personn ki onet e li enn personn ki brav." Alor Shuaib alayhis salam dir, "O Mousa alayhis salam, be si to aksepte, to travay 8 an kot mwa, e si to anvi ale apre sa 8 an la, to ale, me si to anvi reste, to res zis 2 an, ki vedir antou 10 bann ane, to pou fer khidmat kot mwa, to pou travay kot mwa." Mousa alayhis salam, li tom dakor. Alor Mousa alayhis salam dir li wi. An vre dir, Shuaib alayhis salam, li nabi, li rasoul. Li pa'nn finn gard Mousa alayhis salam koumsa mem, non. Parey kouma Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, so papa, ki li ti fer, so papa ki ti manz enn pom. Akoz enn pom, plizier bann ane, li'nn res dan sohbat so boper. So boper si ti enn gran Allah subhanahu wa ta'ala so wali. Me selman li pa'nn finn les li ale koumsa mem, parski bann zenn ki ena otan muttaqi, parezgar dan li, alor pa fasil pou gagn sa bann zanfan la. Alor Shuaib alayhis salam, li nabi, li rasoul, li'nn fini konet ki sa personn la, Mousa alayhis salam, li pa enn personn ordiner sa. Li'nn gard li kot li. E finalman, sa de tifi la, enn parmi ladan inn fer nika avek Sayyidina Mousa alayhis salam. Alor, letan Mousa alayhis salam aster li anba pie, li pe demann dwa, ki dwa li'nn finn demande? Letan nou lir 24em verse dan Koran, nou pou gagn ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou kan Mousa alayhis salam ti anba pie, li'nn finn demann enn dwa. Ki dwa li'nn finn demande? Li dir, "رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير," ki o Allah subhanahu wa ta'ala, mo an bezwin de sa khair ki to pou desann lor mwa la. Mo an bezwin sa. E letan nou lir tafsir apropo sa verse la, bann mufassir dir nou ki ninport ki problem zot ete, ninport ki difikilte zot ete, e ki kalite difikilte, kot tou laport inn ferme. Ki kalite difikilte, tou laport inn ferme, li dir fer sa dwa la parey kouma Mousa alayhis salam ti done, par barakat Mousa alayhis salam, oubien par barakat sa verse la, Allah subhanahu wa ta'ala pou ouver enn semin pou ou. Par barakat 24em verse dan soura Al-Qasas. Alor, letan nou lir, ena plizier, e sa leson la, li kontigne, ki apropo Mousa alayhis salam, me dan sa soura la, rod enn lokazion, lir apropo sa soura la, ena sak verse, li pe donn mousalman enn leson apropo kouma nou bizin viv, kouma nou bizin ete etan enn mousalman, kouma nou bizin viv nou lavi etan enn mousalman. Sak verse, li donn mousalman enn leson. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.